Айшо айтып тойға барамыз, бірдеңе бірдеңе деп өт. Мына костюм шалбарым четкий болды ғой, то есть жакет мен костюм жоқ, костюмы деген үтіктелмеген, оны үтіктеліп беретін адам жоқ. Жалпы әдем, оны айнадан қарап тұрмын, четкий четкий дерзкий пацан тұрмын ғой. Мынаған қараш, базары нет қой, размер деген дәл ғой, бүйтіп билеп қоясың ғой мына. Бүйтесің бүйтесің билейсің ғой, әтті айнадан бәрін көріп тұрасың ғой. Киім қыспайды, четкий ғой, четкий дерзкий. Айшы уақыты күтейік, енді бір тойға барамыз, әйтеуір бір үлкен адамның тойына барамыз. Әкімнің ба, админ ба, президент па, соның тойына барамыз. Короче, айшы уақыт соған дайындалып жатырмын достар. Нормально костюм қалай, комментарияға жазып кетің, то есть мына рубашкам шалбарым дерзкий ма достар. Так, айшы уақытты күтеміз енді бүгін. Так, пока что не істесем болады екен, айшы уақытты күтіп. Так, бүйтіп жүгіріп жүрейін, айшы уақытты ойымыз. Все, келдік па е ахана? Иә келдік, сіздің досыңызды көріп тұрмын мен деген анаяқта жүр ол. Так, все, мен түсе берейін машинадан, иә. Тоқтаңыз тоқтаңыз, досыңыз көрсін сізді. Ема келіп қалыпты ғой, осы жақта өте ма не? Жата тұрып деген шаршап кеттім. Так, қайда екен давай, айшы уақыттың өзі қайда екен күтейік. Опа, ей все болды, короче дейтін, давайте енді сендер қайта беріңдер, мен деген ауылда сәл тұра тұратын боламын. Түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Сен қайда президент? Мен ғой президент, не қылып тұрсың? Кетші алдама айшы уақыт. Кетсе алдамай деген не, сіз қуасың ба? Мынандай геликті охраналар қаяқтан тауып мен? Мен ғой президент, мынаны қара сен білсең. Ема, сен маған тойға барамыз дедің ғой. Мә, документ. Мен сол үшін мынандай костюм сатып алып жүрмін ғой. Тупой, мен сені әшейін алдағанмын, тойға бармаймыз ешқандай. Вот мал, мен сонда ақшам. Мынау ба, нато президентсің ба? Тоқаев не болды? Жиге сендер қайта бересіңдер ма, әлде мен күтесіңдер ма? Ой, айшуақ мырза, біз сізді күтетін боламыз. Тоқаев не болды? Тоқаев, Тоқаев орында мен ғой. Короче, мына ауылдар ұнамайды маған, мэрді шақырш маған дейді. Мэрган, өзің үйінде ма? Мэрмен сөйлесіп шығайын. Давай, давай, сөйлеш, айшуақ жоск. Мэр конкретно, неқта, либо сен кетесің, либо сен кетесің. Короче, кет давай. Мынау мен білмеймін. Айшуақ мэ, давай, делай. О, души, че там? Дайынсың ба? Мына парақор бар ғой. Мә, молодец. Осыны бұрыннан өзім істегім келіп жүрген. Білесің ба, төрт ай болды менің айлығым бермеді. Төрт ай болды айлығым бермеген. Түнгі үште звондай беріп тұр, тойына шақырады. Достар, айтпақшы, мен шынымен адам өлтіріп тастады деп ойласаңыздар қателесесіздер. Мен деген просто бұл деген актер ғой, әшейін манекен бұл деген, просто өтірік адам. Все болды, дуэлин кіре бер. Че там, алып тастадың ба тұрып? Бір зат істегім келіп тұр, қара. Не зат деп ойлайсың? Не зат? Мына жерлер вообще, мен қара еще ұша аламын ғой мен. Да ну, иә, о, менде де творческий бар екен. Е ба, маған да беріліпті ғой. Базар жоқ, ұша аламыз дейсің ғой. Сен деп жатырсың? Мен қазір қолыма әшейін топор алып алдым да, қазір көрсетесің ғой не істейтініңді. Қазір анау сиқырлы топор емес па? Президент болғандықтан енді жо жоқ, қайда сиқылы әшейін. Короче, мен президент болғандықтан мен деген мынандай халям малям жерде жүрмеймін ғой, білесің ғой. Е ба, не істедің? Дес қылдырасың ғой конкретно. Е айшы уақыт, короче, бүгіннен бастап сенің ақшаң менікі, қолын көтер. Охрана, ойнап айтамын. Е ба, не істеп жатсың айшы уақыт? Короче, дес қылып отырмын, сендердің ауылдарың обновление ғой короче. Мектептің не қалсып жасың кішкентай менен. Эй попте, зато зато дейтін ақылым көп. Мен деген кетші, короче, дейлин бергеш. Ам, дейлин даулау деген нормально болып отыр. Дейлин, мынаны қара, подарок для тебя. Қойшы, не істеп жатсың? Не мынау говно десең? Е жоқ, айшы уақыт, берген берген берген. Кір үйге, кірсей кірсей үйге. Че там, че там, таңғары че там,
Ебат дерсіге кет. Э, айнам нақсындып тұрм. Президент, о маған бәрі оғылы. Е. Керек десен, білесің ба не істейм? Білесің. Білесің ба не істейм? Не істейсің. Білесің ба? Білмеймін ғой, енді айтшыш. Жоқ, білсейсен. Жоғалшы, әкел ламбап жинейді әке. Қалай сонда жоғалшы? Менің машинам болды. Ойбай. Мамаң айтам, президент бұл жаман бала болып кетті деп. Жұрттың баласынан жаман деп, сол үшін. Президент болмай қаласың. Е, бәшкалар. Сенде бір қайтың деді ғой. Е, қайтың е, бәшкалар бе, бабың болды. Кетің. Жиналып тұр ғой, мынау қайт десеші анау абыға. Маңғарандар қазеген бейлин керек. Е, мал. Е! Давай. Мен деген жаман балам ба? Мал. Че там? Не істедім? Жардым. Кассейн жарам мен? Маған бәп, мен өз өз... Мен могу себе позволить, короче. Маңғар әт, теріс қолды лава құйылы бұд. Еба, не анау е, дейлин? Че за проход? Короче, ладно. Так. Е? Қайта бейін бұл? Е, достар, ана ин жар жердім мен. Бұл е? Үйді қайтарамайын мен. На, сен грядкаң бана ал. Е, е, кеттей. Е, мал. Кеген грядка. Грядкин дерсің. Обесің, ашо, жауап бебесің бағы. Е, бассейн. Хоппа. Бассейн болды жата. Е, осы ға күнде малдар тұшық кетет. А, малдар тұша ма? Сен не ағып шүшпесің онда? Е, мал. Телефонды көрің бе? Ха, зуандайым мамаңы. Все. Давай, давай, зуандай бер. Так, тестер, мен деген пранк пока что нормально болды. Алло, апа. Балаң жаман болып кетті, президент болып деген ауылдың бәрін жарып атып. Әй, о, иттің баласың қазір, үйге алғансың, өлтірем, еппа шалаттың баласың. Құмаша, дайлин, өзің сөйлеп отсың. Мал. Қаш, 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 қаш. Ашық, тұнайш менде не істе алатын. Не істе аласын. Кіп шына ішіне. Көрсетем мен саған қолымда не келетін білесің ба? А, білесің ба? Айтсай? Не келетін білесің ба? Кірші мұна мәрдің өйінде не бар екен көрсетін. Кір ал? Не бар? Кірдім ал. Давай! Ешек басын! Е, мал, қашу келді. Ердім мал. Ешек басын. Е, ашо, қой ол президент қой ауылың дымын қалдырмадың е? Ол де, қойдым, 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 братан, мә. Садақа керек ба, мә? Жоғалшы, қалай садақа? Ашон мәрк көшеді. Чот. Қатайып күтен ғой президент, кетем мен. Болды, дәлін ойнайтан, қоқой келіпті, мау. Давай, чот. Қоқой келіпті. Президент болдым, қатайып күтен ғой. Мал десе, атам қазірі. Давай. Қоқой дейм. Қоқой дейм келіпті. Е, жәрет айдасын ғай дейір. Ебай жігіттері ана. Шынды сені отыр, еба дерс көп отыр анау дейтін. Е, все, еба, секе, давай, үсті алғасыра беріңіз. Бірақ сіздің ауылды бәрі жар жердіңіз қой. Е, жәрейді басына жетберім ауылдың бәрін. Так, дейлин! Дейлин! Так, ана яқты заттар ұмыт кетіппін ба. Фотоларымды алып бәтені естеліктен. Так, қайттан ба. Алып бәтейін да. Құтырып кеткен айшы уақыты кен бір 20 мың подписчикке жетіп қалдым президент болдым деп. Адам мен сынбейді. Так. Қайда мен фотоларым бағын болу керек? О, тұрғы, э, дейлине, болды, болды. Э, кетей бәбе, жоғалы. Сөйлемеш маған. Ерсат, пранк, пранк. Кетшіпай қайда, пранк. Пранк дейм. Еңді жөндіп береме, Ерсат, пранк. Болды, айта сайын, жылап көттің ғой. Пранк демеу. Жоқ, құшындаш, камерада жоқ, ауыл жап тұрдың қайда, пранк. Камера бар, анам бәр, камерамен түсіріп тұр, анам бәр. Кім? Өтірік актерлар анан бәрі, шын емес, ана машинан бәрі өтірік. Көрсен мен саған ка өтірік тұлай бұл мал. Қайдан на жүрді? Еба қаз, неқтан, ана церкіп үстінде бір камера отыр, анан қара. Көршіңнің үйінде бір камера отыр. Неқ, жарматты өлісің, көршіңнің үйінде. Бебегел, мафиям білесің бұны. Пальцалар, пальцалар. Поху. Бірақ Не мынау менің ауылымнан дымбалдым малың? Еді, жүрдің бәрін сындырпса да ауылды бастан әйтет ол. Қалай бастым, жынсыма мен ақшам жетпейді оған.
жерде жадыро канча алмаз, шын алмаздар ундан бери. Өтүп айтпаш. Чынмен аңгара. Аңгара сен бисиң ме? Кайсы тексерип көрдөш? Ме? Я бол практикада койсай бул да атаң. Эмне? Ой. Манекен эмес па? Манекен эмес, шын адам го, куасың ба? Тұрдығаны. Да, манекен ба. Жарайды, все, кешіре, без айт, қыранқы болды аган. Троллик деп аталады. Стебе алмазны ауыл болды. Да, бәрін дұрыстап бересің. Да, бәрін жөн дейсің. Все, болды, ертең құрылысшылар жерім, ақшам бәрін дұрыстап береді. Машиналарды алсаң. Мен үйім бүгін салып бітірмін, мен қай қай құтайым. Жүр, менің үйіме жүр, мен қалада пентхаус бар. Өтірік айтпашы. Шынмен. Жүр, ал, жүр. Так, документ тұр ғой. Все, джиги, сендер артынан келе беріңдер ана машинаның бәрімен. Біз қазір қалаға барайық. Е, вот сонша жылап е. Өзің емес пе, бәрін жабып тастадың ғой. Еще садақа деп қояды ғой, берген алмадым. Ойнап айтып отырмын конкретно. Видео түсіремін просто. Давай амандасып подписчиктерімді. Кетсе ғой, жиылған жоқ. Түсір, өшір ана видеоны. Өшірмеймін. Достар, айтпақшы, түсінбесеңдер, бұл деген дейлин, достар, короче кетті қалаға. Срочно барайық, дерсік оны келдік деген. Все, кеттік. Соңғы агаватын тапқан үшін костюм алып жүрсем ба?